Hey, hey. Kyo, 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 kyo. Ah, for this social media, nothing we no go see. My brothers and sisters, na only for inside this social media na we dey see who no get paper. Dey tell person wey get paper for Europe, dey tell am say you are frustrated. Your life don go river. Na for this social media, we for dey see person wey rent store. Dey tell person wey get full apartment, dey tell am say, "You are frustrated." Hey, wahala dey. Na me dey talk am. I say that thing wey you never see before. When you dey talk say, "No, this kind thing no dey happen." Come social media, make you come see. Cora, Cora, my beloved, my lovely sister. Cora, Cora, you don risk your enemy, no be you. Your enemy don suffer. Ah, Cora, I pray for you this very moment. If you wan remarry again, you no go marry dustbin again. You no go say you want, you no go marry man wey dey carry powder dey put for nose again. Man wey don wear, wey dem dey donate for online now. No, God no go let you marry that kind man. Na the best man na you go marry. Man wey go dey treat you like angel. Man wey go dey carry you like egg. You see am? This dustbin wey you go marry, e come dey let some kind riffraff to you. Hey, EJ. Cora, before I start, you see one mumu wey dem dey call Vera. Na her children be this one wey she abandon for Nigeria, for Benin, for inside village. Ah, EJ, hey, laugh no go kill you. Vera, you say Cora is not worth to be a mother. Vera, who talk that one? You? Are you okay? If to say na another person dey talk that kind thing, we go still dey hear. No be you or Lolekia wey no fit feed her children, wey no dey cook for her children. Cora, me and you, everybody for this whole cyberspace know say you are kitchen addicted. When dem dey talk say woman dey addicted to kitchen, to cooking, Cora, if dem dey talk the best mother in the whole world, Cora, you go carry award there. Cora, Cora wey no dey finish for kitchen. Dem say Cora no dey fit dey cook for her children. Vera, Vera, Vera. So you no fear, you dey talk to Cora. Eve wesha. Eke ode no ye we mu yi. There here dustbin, to say no be dustbin. You go, fear go even let you comment for Cora video or a post. How much more say you want come the message to Cora? Vera. Peter Ozo. Are you okay? You dey okay? You no dey see my children for Facebook all the time. My children na sound pro sound. Na brother for born. Vera, you wey born five children, deny your own children for inside the social media wey me and you dey, where everybody dey. You deny your children. You wey born five children, abandon them for inside bush. Cora, as I'm talking to you right now, Vera children, na village dem dey. Vera children now, They don share them for different, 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 different people for different, different village. That they do one model. Vera that came to Europe. Vera that passed through Libya to Europe. See one mumu boy carry for Libya road. Born for am, they come gather enter Europe. Vera no remember say she born children again. Vera, you wey woman like you, women like you, they, na even, na women like you, na im dey make your children dey eat. Vera, you wey your children no never eat rice since how many years? If to say no be women like you, wey come dey donate rice, go dey give those children. Vera children see rice, e be like say Urhobo man or Urhobo woman see sardine. Vera, you wey born children, wey dem get mama, but still, dem get mama for Europe, but still they are less privileged. Because na only less privileged children, na im people dey donate food for. Vera, you wey born children, you dey for abroad. 50 euro you no dey send to your children. On Christmas Day, your children were looking tattered. Your children are in the bush, not even in the village, in a remote bush. Ah, Vera, make you enter house. Now you okay? So now person like you go come and come dey talk to Korah. Say Korah no good. This vagabond wey you put leave for village. Korah, as I'm talking to you now, Vera's first child and her second child, they have turned into a vagabond. They are not criminals. The village where they stay, the place of the village where they stay now, Okada village. But as we speak, some of Vera children, some still dey Okada village. While some, they even dey Igbo land. While their mama dey for abroad, come dey talk for social media. Vera Eva Bola we gbia. Ooh, ooh, ooh. When person dey talk, now you want come dey talk. Vera, to even start, you take a good look at your children now. The children wey you born for Nigeria, even the children wey you born for abroad, they are useless. Children wey you born for abroad, they are nothing to write home about. Your children wey you born for abroad be like your children wey you abandon for Nigeria. Your children wey you born for abroad no be like pikin or children wey they born for abroad. Vera, you go and take care of these children. That's what we are telling you. Go and take care of your children. My children, they are with their father. But do you know every month, and that's why they buy things. That's why they give my children money. My first son do birthday October. I gave him 300 euro because I don't want to buy something because he's a big boy. Not to talk, not forget the money wey I dey give them. I dey put money for my children account every month. For three of them. They get account where I dey put money, no be even the child support wey I dey pay. I dey pay into my children, my three children account because they are my life every month. So you will come out there where people still dey talk to Korah. You will come still dey talk to Korah or the international adulterous woman, Maleke side chick. Lolekia the Maleke side chick. Ukpesi o. Go come still dey talk to Korah. How can you, Vera? You wey useless pass any other thing. You that could deny your children to a stupid man just because of the man wey you see carry for Libya road. You denied your five children. Not just denying them, but you denied them of eating, of a daily meal. Vera, you should be ashamed of yourself. Say you dey abroad, you dey make up, you dey gbag, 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 you dey talk anyhow. Look at your children. Your children, they be like children wey antelope born. Even antelope children for inside forest, they better pass your children. They are 100% better than your children. How can you be living in abroad? Akateria, Akateria, Erioye. How can you be living in abroad and your children that you left in Nigeria, that you left in Nigeria, they are looking so tattered, so hungry, so haggard? Your children have turned vagabond in the street of Okada village. And you still have the guts, the infantry, to be coming out on live video, to be talking to who? Korah. Be Korah for that matter. Then you want to compare yourself. Can you even compare yourself with the lowest person on this live video? Not to talk of Korah. Korah, the kitchen addicted woman. Korah is a superstar, but she's been addicted. She's an addicted woman. She's addicted to the kitchen. She have this, in fact, Korah cannot stay without cooking. Who is she cooking all those things for? When she cook, can she and her children dey eat? And you mad? Look at Korah. Korah's children. Vitamin E, vitamin D, vitamin F, vitamin A to Z. E dey for those children body. But look at your children. Vera, go and take care of your children. And shut the fuck up and get inside. You dey talk to KO family all this while. Now you see say KO family no dey give you view again. You want to come and be throwing that your stupid mouth, your dirty stinking mouth to Korah. You were out there mocking KO family. But look at KO family children. They are well-to-do children. They be good to go children. They be do well children. But your children are never do well. Akateria wey no know itself. Akateria wey no fit feed her five children. If to say you dey talk say Korah is not worth to be a mother, are you worth a mother at all? Are you worth to even be alive? Are you worth to even be a woman? Are you stupid? Okoko ami eme, okoko ami omokpa we yagba. No wo wa Vera. The children wey you born for Libya, now you dey call children, say they are your children. The ones wey you leave for Nigeria, they dey for inside bush, you does not even care about those children. Wey be say they turn to children, they turn to less privileged children, even when their mother is still alive, not just alive, but living in Europe, in Western world. You cannot even send 50 euro to your children monthly. Say make they take eat rice. Your children, the last time when your children eat rice, now the last time when woman like you send bag of rice, go give your children, make they eat. What a shame. And you still come out there and be talking. You want to talk to somebody, you say na Korah, you want to kuiba bofie kunle lua vera. Oh, mo bo asa ye Mary. Bi ati e, osa Mary ya se ti abi e. Bi a se ti e. Bi a we ati e dai. Eh, wa wa si eti e, wa te ni e ma me me do. Mo na tell me abi ni name. E piriye. Piriye ba bola we pe a. We no koko no mi omo po na we yagba. U bi e we bo na we nu we bi e we bo ri emo. Say the one wey you born for abroad, the one you leave for Nigeria, wey you abandon, wey dem wan hungry die. Say they no be children again. If Korah even see this your children picture, Korah will vomit. Like, oh my God. Korah will regret ever getting married to dustbin. Korah will be like, ah, so now this idiot wey I marry. Now I come dey bring all this harassment, this nonsense come for me. People wey no reach to talk to Korah. When people are talking to Korah, not even you, not Lolekia the adulteress Ukpesi o. Maleke side chick. A woman that cannot even keep her kpekus for 5 seconds. A woman that useless herself around. A woman that is married, but at the same time, she is still a prostitute. Okpo miliki one. Vera, where why I call Lawa? You see this Korah matter? If na me be you, I no go even talk put. If you want even talk, you go even get where you want to talk. No be say you just come out there categorically. You no fear, you no get shame. You talk say, Korah, nah, Korah is not worth to be a mother. For you and Korah, who worth to be a mother? No, who, abagbon, no, so who. Uke no meme. Umo ya gba oge mo nu vio kwa. Nana mi uzo be bo gu e gba ogo mo. Iwe yo yagmo ye ni ya hia takparapa. Ya hin fiebo. Your first child don dey carry gun for Okada Expressway. Ah, Vera, shut up your mouth and get inside. Make you dey shame. If you dey forget all these children, you no remember. I know say you don work or your brain, you no dey work again, because if you could come out there to deny your five children, if you, Korah, let me tell you something. This is the same idiot that came out when everybody dey tell am say, Vera, go and take care of your children. Go and take care of your five children you left in Nigeria. Those kids are suffering. Their father started calling all live video presenters for donation for Vera's children. Vera abandoned her children in the bush, in a remote village. Do you know that when all the presenters started advising this so-called stupid Vera to go and take care of her five abandoned children, to go and take care of her five children that she abandoned in the bush, in the remote village, do you know what she said? She will always come out there and tell and say, e no concern anybody. They get papa. If they like me, they die. If they like me, they survive. E no concern me. Then you dare come out there to call Korah of all people, say she no want to be a mother. Korah, wey be say that small, that young lady, no dey finish for kitchen because of her children. When was the last time, Vera? When was the last time you carry bag, you send person buy bag of rice, half bag sef, go give this your five children? You are talking and ranting on live video while your children are looking tattered. Your children are stone vagabond in the street of Okada. Okada Expressway. If people dey pass am, na people wey dey come from abroad, wey dey go Benin, from Lagos to Benin, they need to dey careful because Vera children dey for Okada Expressway, wan use gun put one for their head because they are hungry. Na hunger na dey cause, na dey make pikin dey thief. If una see Korah, Vera children room where they dey sleep, they no even get mat where they take dey sleep. These kids wey una dey see for here, so they dey sleep for ordinary ground. Ground get ground. They no plaster the floor. They no plaster the house. Na inside sand these children dey sleep. And Vera will come out there and say na live video presenter. Vera, where live video presenter? Who were they yeke? You are in Germany. You seek for an asylum in Germany. Instead of you to use that opportunity as an asylum seeker to tell them to use your children take chop aduro. Make them help you carry your children come. No, you were there because of prick. No, Vera, are you worth to be a mother? You were because of prick. Deny your children, your lovely children, your first, second, third, fourth, and fifth seed. Ukpa. There is no pikin wey you want come born today wey go be like these ones. They are your first seeds. Na them be the first children wey come out for inside your toto. But you abandon them. Then you still have the guts. You still get mouth to take dey talk. You want talk to person, no be even Korah for that matter. Are you mad? La wo wo. Vera yo salo ba wo lo kun ya imi awe la wa. Nu ge kwe amwe. My man, my man, my man. How many children you don born for Benjamin now for abroad? For Germany there. You don give am more than six children. But still, una never marry. He never even go put money for your head. How much more say una even marry for Deutschland there? Ain't you ashamed of yourself? Okoko. Okokiza. Umi omo pa una we here wagba. Leave where Nigeria wa make me. Then stupid idiot women, some women will be there supporting you. Even those women cannot even leave their children to this extent, to suffer to this extent, looking so haggard. Then you are out there talking about Unibabolawo Egbe. Who fear war? Period. He Osalobua. Ya go be you ewu robiera. Omo dan. When you no get come out, record your papa. Enogie no even insult your papa o, from the beginning. Enogie only record your father voice. Complain. You say, "Enogie, you go record my father. I go do you this one." But now, you are the one insulting your father. I heard it from your sister this afternoon. Your sister Sarah. Very care. Pibi ye no udan. No gbe wa gbon, no so ho wo. Ebe so a ogbe, ivie, wa gu ti ebo, o ma no ti ewe, ugbe wo mo. Igo ma ni, u a ti ebo, ugbe wo mo no ma, ige ebo dan ti ene, e o. People like Vera, yin agbe wo mo ne, uda, e Vera no ma e ti koke mi se no bie, e Vera na se mo e nu zo be we wo ha. Ni agu zo be we yin agba abi e le. Ana gi mi e mo ne Vera bie ye Nigeria, keke be uzo, o gi gbaru le, ni e gba bi e le wo ha. Korah, I know you don't understand this one. The children wey Vera born for inside bush for Nigeria, wey she abandon for Nigeria, dem dey do relay with antelope for inside bush. Wa biele olomo jojo wa ohua. Then you come out there and be saying, "Enogie, you dey born every year." Enogie dey born you for abroad. The one wey you dey tutilize, wey you tutilize for inside, wey dem dey fuck you, wey the father of these children dey fuck you for ordinary ground. Wey you take tutilize these five children for ground wey you abandon. Why did you even bring them to life, when you know say you no fit take care of them? Be ashamed of yourself. If to say me, I born for Nigeria, I born for Nigeria before I enter abroad, then they come carry my children wey dey for Nigeria come and say na so they look like. I will be ashamed of myself. I go enter inside house. No be say enter inside house because you go friend man wey I no dey for husband house. Are you stupid? Now this one, now this kind thing suppose drive person enter house. Vera, you, Vera kia, Vera no hua, period, no gbosu hungu, no gbewo mo, because who we gbewo mo. Umbai mi no mocking, wa oh, wa gbon, wa tun. I deal with my children, I deal with my children. Look at you. Even the children wey you born for abroad, wey you say na dem be the best children, wey make you abandon your five children for Nigeria, you cannot even take good care of them. Look at your children wey you even born for abroad. This one wey even dey Nigeria even look good more than the children wey you born for abroad. You are stupid. Wa pon we kia, we to love, we to, my ma, my ma. Wa gbe o wa pon. Go and look at Benjamin. Benjamin has a girlfriend, a serious girlfriend. Benjamin get baby mama for Deutschland there. Wey be say, na there Benjamin dey stay the most. You are mad. Before you talk to anybody on social media, come on, go and bath. Go and take your bath. Yahweh. Go and take care of your children and feed them very well because they are hungry. Not just hungry, they are haggard. They are vagabonds. Be a vagabond, Uviokwe Nigeria, Uviokwe Edo. Later, awe, Edo, Curtis Ivuendo, Oyoyi Ovuendo. Amere Vera, Obu, Ojuni Ebiele Yedo Bunse. Wa gbe o, wa gbon, wa ho, wa. Ne kwemu. But we don't laugh here where Enogie is insulting my father. Enogie no insult your papa. But now you now dey insult your own father. Useless child. Useless child. Wa ho, wa gbon, wa gbe o. The people wey you dey, Emmanuel Sobomu, the people wey you dey always dey talk to, you no fit meet them even for this life. How much more say for next life? Wa suhu. You come out there and be talking to people that are more than you. Person wey make your children, after so many years, your children no know wetin be rice or Indomie. Woman wey stand to donate rice, Indomie, different things, oil, go give your children for inside bush where they dey. You still come and come dey talk say you are nobody, you are nobody. Now you come be somebody. How can you be telling a woman wey make sure say, wey make your children even taste rice after how many years? Now that one be the last rice wey these children eat. That was the last time they ate rice. After that bag of rice finish, na im be the last time wey they eat rice. Wa ho wa. You dey for abroad, dey make gbang, gbang, gbang for inside social media. Your children dey for different, different community, different, different states. They do omodo they go. Iwa ajo go le lo go ma dia hian. Esori otegbo, esori otesan, esori otaunsa, esori Edo, esori ote Yoruba, wa hohu, wa gbon, wa gbe o. You dare come out to call Korah, to even talk to Korah. Pharaoh, ugwe mami no ugwe gbon, we gwe ugwe gbon, usu hungu wa gbon. Eno ohua. No gbe wo mo. Okoko no mi omo para we ya gba. Wa ohua. Nu fi aye Nigeria ma gba oge. Nu gbe biele be, nu biele be Germany ni. We be se ki be gba oge, we ni oge omo. Ya ge ni nu bi. Go and look at the children wey you born for abroad now. Wey you born for the Germany, wey you dey say na dem be children, na dem better pass the five children wey you abandon for inside bush for Nigeria. Go and look at them. Im better even dey your children. You see any of Vera pikin wey be say their eye turn? Inside your children, I pass one day. Im bedside dey, everything dey, wa gbe o, wa gbon, wa sun wo. Can you compare even the children wey you born for abroad, for Germany, for them? Can you compare your children to Korah's children? Can you compare your children to Korah's children? Mo just say leave all this go and wey dey for inside bush, because this one, they be animals already. Mother wey fit turn her own children to animals. Children wey you born come out for toto. You born them to your way for toto. Children wey you born come out for your toto, you turn them to animals. Then when somebody will call your children animals, you will be say, you call my children animals. Of course, that's what they are. Because na you yourself wey born them, na you turn those children to animals. Look at your children. This one wey dey front, no kere na no roda o. Kiye kuzo no fiebe. De no mase ba o. Uzo no fiebe mase ne kere na no roda o. You wey go come out, you no go even fear, go come out for social media. Una say me, I go take care of my children wey dey for Nigeria. I no dey take care of them. Make una die. If they like, make them good. If they like, make them not good. If hungry wan kill them, make e kill them. They get papa, wa ahohua. Na brother for born my three children. Their papa dey work, but I still give my children. Forget the money wey I dey give them. I say, yes, this one na the standard money wey I dey give them. I still pay into their account. Nothing wey my children want, wey I no go buy. Are you okay? Anything wey they tell me, imana do ene iye we gbe oko me. Egbe oko me ibi ye imi o me. When I dey go my children side, anytime if I dey go my children side, me as yo to isi kun luggage no kwa isi. Wa gbe o wa gbon. Anytime I dey go my children side, I dey use nothing less than 500 euro. No be say na mouth, no be say na shoot bird, mama fly. Wa ho wa wa gbon. Talking to Korah. E kan gele de no ye we munyi. Dem ole mu ne Korah ya lele. Wa lele bo na ya lele no hu ano ro. Look at Justin's life today. It's not crying for donation, begging for donation. And our stupid Nigerian women, some of our stupid Nigerian women will still go there and stoop that low to go and be donating to an American junkie. Shame on you people. Una go dey donate to American junkie wey no get life. Why, yes, I want to support because you want just bring out yourself. Nonsense. You go na ya kokere wa ho ho. Una know say Justin D dey work. Una know say na so Justin, na so he's working, he's a doctor. At the end of the day now, wetin you take dey make money before for social media na those children. At the end of the day, wey judge don talk say make dem no carry children come out for social media again. Wetin happen now? They never even break on top. You don dey donate. You don dey look for donation, make dem come donate for am. Stupid Nigerians, some of them, they will go there and be donating. Lolekia, Lolekia, when are you going to change? You, this adulterous idiot. Okpo miliki. Uwe no father. Now dust now you dey open toto for. Why your side hair dey for one corner? Your side hair malekekia. Malekia, e dey for one corner. Maleke dey for one corner. When you go give toto for Spain. Now, now just you dey open toto for. You are not even ashamed of yourself. This is the same Justin that you have told the world that Justin is working, Justin is a big guy, Justin has everything, Justin has a good job, Justin is this. Why are you not donating for him? Am I fake power? They never even break on top. You are donating for an idiot just because you want to gain from it. You're this motherfucker. Wow. I mean, when man say, "Woman, do I go my way?" Now you no reach anything. What can do ye man ya we? Eva bi agbon, Vera bi agbon webu. Vera, the only thing I want even tell you, not be say go and take care of your children now, because everybody knows say that one you cannot do it. It's very hard for you. The only thing I want to tell you, I beg, before you come talk for this social media again, before you talk to anybody, not even, not to talk of Korah, I beg, go buy rice for your children. At least make your children eat rice after so many years. Because I can still remember, it was 4, I mean, 3 years ago that a fellow woman like you bought rice, a bag of rice, donated it, and Indomie and foodstuff, some other foodstuff, donated it to your children that you abandoned in the bush. And that was the last time they ate rice. So before you come out there, be talking down and be talking down on anybody, or be running your mouth out there, go and make sure say your children don't eat rice again after 4 years. You motherfucker. Ekenana viye Korah ladian. If emon we bere we bo avian ladian. Even the man wey give you the belle wey you take born the children wey you born for abroad, Benjamin. Dem go carry Benjamin come out for where they for carry Korah children come out. This worthless idiot. You will not even fit carry your children when you born for abroad. You no fit, upon all the child benefit, you are not working. You are there as a liability. You don't even know how to parent. Korah pays her rent. Korah lives in a very big apartment and she pays her rent. She's worthy. She's over worthy to be a woman, because any woman that can pay her bill, ah, that woman is not just a woman, but a woman God. You are comparing yourself with people that are more than you. You are there in Germany, rusting away. The house you are living in, you don't even know how much. You don't even know how much the rent cost is. You don't know the how much when they pay for light, for the light bill. You don't even know how much. Even for your imbecile children when you born for the Germany for them, you don't know how they wear clothes. You don't know how they pay for their fees. You don't even know how they eat, because at the end of the week you go to a social house, go pack food wey don expire. That is for our supermarket every day. As our supermarket big reach, Billa Plus, every day for different different Abteilung, Obst Abteilung, Nenemi, bread or anything for different different departments. Every morning, if you see am, sometimes three container go full. Who we want go give? Now all those people come dey carry am, they call them Sommermarkt for Austria. Social mart. Now there they, all those things wey don expire, wey no good again, we carry am go there, all those social mart. Then they will go and put it there. Wetin they sell for 2 euro before, they will sell it for 15 cents, or they will give for free. That's where you go. That's where you go to take food to even feed the children that you say you talk say you born for abroad, you born for Europe. Not to talk of the ones wey dey for abroad. You are wey dey for Nigeria. You are a mad dog. Wa ho wa you are bola we wa su wa gbe o. When your father talk and say he no dey hear of you. Women muje. People dey say na lie. Look at it now. Your sister talk and say you dey insult your father again. Omo dan wa su hu hu ra to gbo. E ke le ra ya bi o ya gbo. Iju o ti o e mu be mi no ye piri ye. Wa gbe o wa gbon. Zaza ala we gbe hu dan omo ri ye. Omo no ma ye ne gbe. Korah wey dey pay her bills. That is why. That is me for you. You cannot say you be woman and government dey pay your bills and you be talking to me. Ogun ya gbo ya daiva bo ya lawe gbo wa so hu wo zaza lawe gbo wa sa lo wa. Government will be paying your fees and you have that guts, you have the right to be talking to me that pays bills every month, that pays a lot every month. Do you know how much wey dey comot from my account every month? Wa gbe o wa gbon. Wa suhu. Then you no fit dey talk to Korah. A standard woman like that. A standard woman like that. You never get document. After how many years for Germany, you don't have document. Then you dey talk to Korah. You dey talk to Korah. Korah wey don stand for America. If to say Korah na church rat like you, na asylum seeker like you, you think say all these things, all this congratulation wey dey give am so, you think say e go happen? When she even dey for the America wey no be her country, you think they will look at her face? Because yes, they see am say she worth it. She pays her tax. She pays everything. She no dey wait for government. She has every right. She even have right more than the Justin Ori. She even have right more than Justin wey get that country, wey come from America. Korah has a lot of right over Justin in that country because Korah is a hardworking woman. Korah paid tax in America. Justin, that is an American, has he ever paid tax in his country? Justin, that is an American, an American citizen, a child that was born in America, that was born and raised in America, has he ever paid tax in his own country? No. But Korah, a Nigerian woman, a Nigerian woman, came all the way from Nigeria to America. She pays her tax. That's why she's 100%. She has 100, she have rights. She has rights 100% more than Justin. Then you'll be out there, you'll be talking to Korah, ni babo lawe gbe, ni babo sun we, we no sun we, we na wa gbe o. We no bieza war. Five for Nigeria, six for abroad. At the end of the day, how many children, as young as you are, how many children at the end of the day? But no one wey you fit take care of. The one wey born for abroad, they are nothing to write home about. You cannot even show their picture because they are looking haggard. They no be like children wey they born for abroad. Not to talk of the ones wey dey for inside bush. You, this mother of a notorious criminals. You, this mother of vagabonds. Ain't you ashamed of yourself? When other presenters are talking, you will come out there and still be talking. When you have vagabonds as children in Nigeria. Your sister came out to tell you the truth, to tell you, say, go and take care of your children. Those children are suffering. Those kids are suffering. But e no do you anything. No feelings for your own children. The children that you brought to this world, wey you born with your toto, you have no feelings for them. Instead, you came out there and be mocking your sister. My beer, you wey no get pikin. Dey tell me say make I go take care of my pikin. Of course, go and take care of them. That was what she was telling you. But at the end of the day, you came out there and be ranting and at the same time disgraced yourself on top of it. Somebody tell you say make you go take care of your children. Like say the person do bad. You come out there, you say you want pepper those people. At the end of the day, you dey pepper your children. Say even if they like make they chop, make they no chop, e no concern you. You this motherfucker. You have the guts to be coming out there, to come out there to even throw that your useless stinking mouth to Korah. Mother of vagabonds. Your children are all in Nigeria. Vagabonds, criminals. They are hungry. They look tattered. Ain't you ashamed of yourself? You are living in Europe while your children are all over the country. They are scattered all over Nigeria. They're not even there for city. They are in the bush. Some dey for even Korah, the village wey Korah papa from come. Some of your children dey for there. They do house boy. Then they go bush. Then they go farm. Go dey cut cassava. God punish your life. Wa gbe o wa gbon. Wa suhun wo. E ma bi agun a, e vera be do agun a. E pray no hu a. Wa gbe o wa gbon. Go and look at the one wey you born for here. He's also a vagabond like your children in Nigeria. He's also a vagabond. It's only a stupid woman that will give birth to that kind of man wey no get life. A man that you have kids for. that will tell you categorically, say, "Yes, I have a girlfriend. There's nothing you can do about it." A man that will leave you at home for more than 6 months, go stay for girlfriend house, still come out there and be talking. Wọ́n yá gbá ọ̀rẹ́ mọ̀ nu vi ọyọ̀ ha. Emọ no ro ha, idigun amo anu we biele. Amongst all the presenter, what papi idigun amo ha? There are a lot of presenters wey be say they get children for Nigeria, but go and look at their kids. They be like pikin wey they born for abroad. They are shining every day. But when they brought out your kids that you left in Nigeria, the kids wey you born for Nigeria, when they brought their picture out, everybody was crying. Everybody were sympathizing for your children that you left in Nigeria. Then you still be the one to come out on live video and be rounding, talking to people that are 100% better than you. Are you kidding me right now? You mad. You get your ass inside and go take care of your children. I'm not even telling you to go take care of them now because you cannot even do it. The only thing I dey tell you, go buy rice for those children. Because the last time those children ate rice was 4 years ago. Now, when woman like you donated rice for those children, at least it has been long now wey they still eat rice. It has been long. 4 years ago, no be toko toko, no be my mind. You dey abroad, your children, now 4 years ago, now they eat rice reach. Wa gbe over. On Christmas Day, your children were looking tattered. Iba to ho, we gba be dey mi. Iba to ho. Shoe, slippers wey they use rope take tie. Now your children wear for Christmas Day. Then you'll be coming out there to talk. Who do you want to talk to? Who do you want to throw your mouth to? That your dirty mouth, wey you take born vagabond, your dirty toto. Wa gbe o, wa gbon, wa suhun wo. Ezaza ala we gbe. Wa gbe o, we nu gbe wo mo. We me get to gbe wo mo. We no wa bi una fili ya kwa nu zo me we wa. We me to gbe wo mo. Oni o ma no gbe wo mo. Wa o wa wa gbon. O ha mi agbeli we wa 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 be live video wa do a make it chaka pata poto poto poti poti. Wa suhun wo wa gbon. Yes, now the children wey I born for abroad. Now, yes, they are now be my children. Now be my this one. Even the ones wey you born for abroad, they are nothing to write home about. Nobody fit lose those children. Anybody wey see the children wey you born for Germany for them, they go think say na even the children wey dey bush for Africa, they even better pass them. Wa suhun wo wa gbon wa o ya. Zaza ala we gbogbo ba gun na won me ju ohun dan no mama. Omo dan. Omo na egbe kan. Era mu ebo gbo e kian. Era mu ebo gbo e hon mu we mo we do ati ebo nira. E no ge gbo era gun we to ti ebo no na. You catch my papa. Wo wa ma nu we ti ebo nira na nu hu era to gbo e nu gbe o wa gbon. Ne kia nira ya ne ko we no na su wo. No na su hu wu we nu ana. No na gbo e di na imi wa gbe o wa gbon. Wa ho ho. Your children, they talk for wetin they call am for recording. They talk for audio. Say they no get mama. Your children were crying. We dey hungry, I beg. Nigeria people, mona help us. Vera children wey dey beg Nigerians, make they come help them. Less privileged children. Even when their mama dey abroad, they are less privileged. Or they are less privileges. Wow. Your children, they come out, "Please, people, Nigerian people, Nigerians, mo una help us." They cannot even speak good English. Even school, common garri school, you no fit put your children. Okay, mo forget school about for now. Say, okay, now their belle na im matters a lot. You no fit feed them, give them better food for inside belle. How much more say you want put them for school? None of your children wey you abandon for Nigeria even go garri school, not to talk of nursery school. Wa gbe o wa gbon wa suhun wo. This small one wey dey front, he have yan zene okada. When they hear me, they no dey see food they eat. When they for this one, one they go, now they for cut winch for this small one for inside. Oh, no, wa be yazen. Ena yazen eh. The more we are connected to some maybe this small one. Where they give winch so that winch, I'll take and take frustrate you. I'll take my winch, take spoil you. Iya gbele mo nu we bie ni, nu we do bie le Germany no, nu we wo ye mo na we ya do abadon ni. Di mo ri okan ni gbele ya wa o. Wa gbe o wa gbon wa suhun wo. Wa ho wo. Wa bo fi ekun ya le lu e no fi ekun ya le lu e hian na. E ma no do agugu me live video e ma ni so e ma ni so agugu. E ko ba kin we do agugu. I cannot talk to Lolekia. I cannot. Who cares if you talk to Lolekia or not? Birds of the same feather. Lolekia that is living in UK, from Holland to UK. Lolekia no fit feed her children. This was Lolekia, the same Lolekia that her child came out on when she was on live. Her child come talk and say, "We have not eaten good meal since for more than 1 week now." Lolekia that cannot feed her children will be coming out there to tell Korah, "Korah, you are this, your children are hungry." You are mad. No presenter wey no dey cook. Lolekia has never entered the kitchen say make e cook better thing. If you want cook, you go cook spicy noodle. Children wey you no dey give better food, you want use spicy noodle take kill them. Why ye here gbele yan wa? Emo ne ba gbon mi yan ko, u be do we spicy noodle ni yan. Yan wa ri one yan we latrine yan mo ni sanda latrine o jo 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 jo. Wa o wa wa gbon ba bola we gbe. Wa gbe o. Akpobona akpobona. What? Wetin be Vera problem? Na just view. She follow. Hey, hey. The leader that lead other follow. The leader that lead other follow. Hey, hey. He see say gbo gbo gbo. She believe say na so people, lovers of the leader that lead. Na so we go come dey give am super chat. If Abola we gbe, Abo fi ekun oya lelu we. Wa gbe wa ma iwa we. She see say the super chat no dey come out for there. Now, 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 Lolekia now. Wow, wow. Lolekia will not fit take care of herself. Lolekia fans, you know, see her fans, one don run mad. One don run mad. Oni, ememe wa la egbe, ememe wa la ni egbe, oni, iye ibi ogwe ro bi psychiatric hospital, me ogwa na, wusi mi gbe na na si mi omeme. Wa ho, wa ba gbon, wa gbe o. Uhun da no mama. Abeg, una let me share this small video. Wa get so bon o fin awo ba gbon. No de fin amu won. No lo wo kan ne de ro bi ba gbon. No ma ti gba oge mo no vi onu zo be bu ebe. Be Nigeria no hian do, no hian do agbo e Korah gbon. Be Korah for that matter. E Korah ne for the kitchen. Korah wey no dey finish for kitchen. Even there was a time people were even commenting. I even commented one day, I think few months ago. I commented, I say, "Korah, you too like kitchen." There are women like that wey just dey addicted to kitchen. I say, "Korah, abeg o, no go use food take turn my angel to fat girl." I even wrote it on her comment section. She read the comment, she was laughing. She said, "Ah, they need to eat now." Wa gbe o, wa gbon. Korah wey everybody talk say, "Ah, Korah, you too dey cook every day, every minute." Korah dey cook reach five times in a day. Different, different food. Ole, ole. Once the first child talk say, "Na this one you want eat." Korah go enter kitchen, make am. Boop, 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 now I don make am. They go gather eat am. Wa ho, wa gbon. You no fear na Korah, you want Korah, he does not cook for. How do you cook for your children? You wey your pikin, Lolekia, adulterous okpo miniki, maleke side chick. You wey your pikin come out for live video, come talk say you are a stupid girl, say they never eat good meal for more than 1 week. Aren't you ashamed of yourself? You wey pack your load all the way from Holland, you go meet your mother, your one leg, physical challenge idiot one leg. When you go meet, Igwe no go ehun. You no fit cook special meal, make all of una, for the family, make all of una gather sit down for dining, make una still eat special meal. You could not do it. Instead, you dey call the one leg, the omodo husband, Igwe no go ehun, Igwe wey no get palace, no hoa. Sick Igwe with his leg wey, his head wey bend and one of his leg wey long pass one. You dey call am for phone, say make e buy McDonald's. That one wan reply, you say McDonald's is too expensive. Motherfucker. Na only when Korah wan just have fun, when the kids wan go out, na she dey carry those kids go restaurant. So Korah go even carry the kids go restaurant. Just because say, okay, let's go and have fun. She go carry her children go restaurant. But as she reach house, she will still cook again. Happy New Year, je meni je, wa to je, Mama sa, Doris Osawe. Happy New Year to you, selo gbe je meni je. Agwo agwo no le kia keke be very kia. Evera no ohua. Evera ne gbogbe na imi si ose. Evera no ma se ti gba oge mo. Egbe evera ni vi e to so so ohia. Iwu ekpo hi ohia me wo kada wo ha wo do. Iwu eto hi ohia wo ha wo do. Esi no ha, iya ga khon khon wo ha. Iwe wo khon le ni wo khon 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 khon. Okwo no we we bo iwu e oto yo ya egwa wo do. Iwu e esi, esi gi yen wo esi ya no wugwe gbo kada. O uzo ya no wugwe gbo, ewe ya no wugwe gbo ya gi yen wo. Ose ya gba hin. Wa ho wa ba gbon, wa gbe bitan nu gbe bitan na wa sun hu hu. Ezaza ala we gbe. Awe mi o ma we gbe ko ra gun agbo we lo le ki ahan we do agbe ko ra gun. Wa gbe o. You think Korah will come out and give you attention? Korah cannot give somebody like you an attention. I'm going to send this picture to Korah on a private WhatsApp or Messenger. Me, I send her and go give her. When she go see your children, she will just laugh. She will even dey cry. She will support your children because I know that Korah. That Korah of a woman, she's very sympathetic. She dey very nice. She dey very kind-hearted. She's going to help your children. At least 4 years now, your children never eat rice. I mean, more than 4 years, your children never eat rice. At least Korah can supply them rice. Nancy, I don't know whether Nancy don go back to Nigeria now. Nancy, Korah's elder sister, go fit supply your children rice for more than 10 years. No problem. At least make those children dey see food dey eat. You are mad. You think say if Korah, before Korah enter America, say if to say Korah born for Nigeria, say the pikin never dey America with her for all this long. Wa gbe o wa gbon. Ne ku emu. He Osalobua ne ra me, me wa. Uzon wa mi woke. Uzon wa mi woke. Uzon or wa mi woke. You just come out there. You say you want to advise who? Have you advised yourself? Say Korah should go back to her wetin? To who? You wey dey fuck for ground, give you belle for ordinary ground wey you take born this five vagabond wey you throw away for Nigeria. So wey dey hungry, so wey don turn vagabond, wey don turn criminal for Edo State, for inside village. No be when you comot, the day wey you comot for Benin, come enter Libya. And you enter Libya, the day wey you enter Libya, no be that day you see, wetin they call am, this your small boyfriend, wetin they call am, whether na Benjamin. No be that day start to dey fuck you. Wa sun hu wa gbon, zaza ala we gbe. Akateria no ma ene gbe. Akateria ni no ame gbe. Akateria ni e ma eri ze sinse. Ukpene. Ukpene wa ade gbalaka. Iwe ma bize e ma na tie, e ma na tie indomie. Iwe mi ra e. Iwe zuwan lele ya khian. Do me well, do me well, do me well no. Aya gia gia zen lele ya ne ya e. Emonu gbe bie ya ge hia. Aga hia hia lele daddy gwe. E sorry gwe be. But here, remote, some dey for inside remote village for Yoruba land. Omodo. You dey for social media, dey make mouth. If we ya konvu li guy, if we gbo. Wa ho wa ba mo. Ayi we gbe zo bu ya we gbo do. If we mana vu guy, ne ya mana yo i guy si gba sene o gba gbe ne me de. Do ya gbe guy do lo. Iya ri ba ni ya. Wa ho wa ba gbon, wa sun hu wu. Omo ya mo eri ya be no mo eri ya na. Wa degi eke nu degi eke na degi eke na ki egwe. Evera epiri ye no ma se ti gba oge mo no you he bi e no se aye Nigeria. Iwe vuli ga hin abogo. Esiga mi o, honestly mi ebogo esiga mi o abogo esi khon e. O khon ani. Veni vwe gi vuli guys e wo go. Esi gi e vwe. Iwo aga vu guy wo go ne re. Esi aga de, iye do ala li vwe gbe. E pet yan rikin ne gbe. E te yan rikin. Iwo e mo ne vera bie ye Nigeria. Keke we si. E te yan rikin. E ti esi yan kin wa. Esi amia, esi wa tu lemu buyan, odo de diyan, odo ala ni yan pe. Ru da we, okpakpa ya hin. Iwe fo wo igai, ya avu igai, ya avu igai. Ya ame, ya ame, ya agbi igai, ya ali igai. Wa ho wa wa gbon, wa su hu wo. Iwe mona yo, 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 yo igai si gbagbe ne. Abi e ba ni ama wetin ya ai. Ahe re ni ne ba ni e ba ni twen, ya be dede e, awo na amu e ko ruto. Wa ho wa. Uwe we bo we wo go matia. Iwe re wo go matia, ya wo go matia bo edo. Ya re wo go matia be. Na emi e we o ma, e ko nunu amera bo edo ya na ro go matia. Ya ro go matia bo ha. Oha mo ha. Yo, salary discussion. Ebe na ohua. E na e mo. E piri ye wo mo vera. E mu we. Awa, ya, be ni wa teme we ni ya bole siga nya ne me we li go go ari wa. Unda e mu we i go go keke no la. Wa bole yo pue, opue, opue. Zo dunu we. Wiki ana ba wonu. Wiki ana ba wonu ha mo ya tama we. Uki la de we. Even though I not take care of them. Children wey you use your toto take born, now you dey talk say even though they die, if they like me hungry, kill them. Wa agbe o. And you come out there to be talking to Korah. Wa agbe o, agbon we Korah to gbo. Unwe ne ne mo ne ne digo amo anu bi ele le lo hana. Unwe ne ne e mo nu gbe bi ele na no hi. Uzo no fi ebe na fi oha. Unwe ya to gbo. E vera, e use no fi ebe. Iye di gwa wa. Ose mi eze gege we. He he o, ele o. Yeah, me, what is up, me? Okay, eze gege we, ele o. Egboni ati eye mu gwe. Kio, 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 ele o. Wa ho, wa wa gbo. Wa su hu gbo. I use no fi ebe. Ovi ugwe na uzo no fi ebe. Deni aya sa, deni aya luga enegbe. Uzo no fi ebe. O ma fun oba oso omo nu we bie na omo nu we abadon ye Nigeria. Sister no re we bo no ma de okay. Sister re we bo ibi e kin uzo wo ha. Ibi e uzo igba we wi le wo ha. Sister re we bo ibi e mana vule ga ine be ne afi e ba ke we ni. Wa ho wa wa su hu gbo. O ma be mo ma. O wa ne gbogbo na yin si osa. Wa we ladi a. Mu da, ona we ladi a Korah, Korah, Korah. Wena we wa we ladi, ona wa do tie Korah. You think what you did to KO family, wa gbe o wa gbon, wa sun hu wo. Ebe Korah ma mi o wo hu. Before you talk to Korah or before you care go on social media, go and buy rice for your children. Let them eat rice after 4 years. It's not easy. It's not easy. It's not easy. How can you be living in abroad? Your children, you no fit send, you no fit bold send 50 euro to them in a month. Then you came out there, you say, "Yeah, I don't want to send any money. I don't dey send any money." They get papa. They get papa. They get papa. Obo se mi ya, ewu na ye zuo zuo we nana. Iwu na ye zuo no fi ebe na. Atakalo de nu biele. Wa ho wa. Iya atakalo de. E vera ni ya atakalo des. Atakalo des mama. Vera eke iya atakalo des. Iye uzo no fi ebe. Iye digun awon a. Atu. The cry wey you still dey cry till today be say, why your sister reveal say you get children for Nigeria? You came out on a live video where somebody, Efei, Uyedo talk show, for ask you question, interviewed you, ask you say you get children. You say na only two children na you born. You say na only the children, the children. That time you get only two children. You say na only two children wey you get. You say na you get. You say you no get any pikin for Nigeria. At the end of the day, e later came out say na five children na you abandon for Nigeria for inside bush. To say your children even dey for Benin City, for inside city, go, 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 still dey hear, our children dey hear me red door ma. Oh, you were ha. Asuhungu. Iwu ewu zo igba mi re bu ha. Iwu ahin nene ya ri nene sono na gbon. Isun zo iwu eri nene. Emonu we bi u we bi evera. Una wa si anu zo. Uzo na ye monu bi e ona ya we mo. Ele o. Ovi evi evi ofi gboko mu. Nuke pa gbaba la yen gbore. Wa ho wa. Emonu we wa bi e wa hin uzo. Iya te me ye na ti epiri ye vera. So kuna wa bi ele, una wa yu we bi, una wa vi onuzo. Uzo na ihe no gi bi emo yu obo. Uzo gi yi we. Uzo iwe gi ti e iye ruda. Uzo gi bi e ba ni. E ba nu wi a te bi monu yu we we bi. Uzo gi lu e ba e. Okay, uzo ga e be fi e. Lu e be, o lu e pa pa pa. O be bi e yoto, no bi yoto iwe ya me la lo. Wa ho hu wa, wa so hu wa gbon. Eza za a fi e kun le lu. E ba bo, e ba bo wu, e ba be mi ame. E ba bo ta, e ba bo wu, e ba be wa bi e yo. E o fi e kun le lu, e no fi e kun le lu e ya. No ma ne gbene gbe bi o pon. E ki to bi de wa ho hu wa. Now this same idiot Vera, na talk say, una dey talk say me I go feed my children. The time wey I dey grow dey come, me no go school. Okay, still go put your children for school. At least make dem still go small school, even though na primary school. Me no go. Wetin concern me? Even though dem no go. Oho ya ma, oho ya mama, wa gbe o, wa gbon, wa sun hu wo. Vera children, they are angels. Vera no who. Korah children, they are angels. Go and look at them. They are glittering. They are shining. You carry those children come out, you know say, yes, a monarch. These are kids. Your own no be even kids, no be pikin. Your own children, they no be pikin because na pikin wey human being born. Na children, pikin wey get mama, na dem dey call pikin. But your own no be pikin. Instead, they be antelope children because antelope is now the mother of your children. Antelope is now the one mothering your children. The food wey you supposed to dey give your children, na antelope come dey feed your children for inside bush. Antelope go chew, chew, pour am for ground, your children go lick am. Instead of your children, the children, the five children wey you abandon for inside bush, instead of them to dey shit, human being shit, na antelope shit dem dey shit. Isuzo ya ri nene bo. Edeni amani isuzo ya ni son fiuto. Wa keko, amenu keko, na keke bo no mama. Oyara. Ebe bi agbon, we be do agbon. We se ye me, yo we ye me, mommy Kate, aye ho. We se ye. Osanobua no de ba we. Wa to. The bitterness wey she still get for her sisters till today, na because say she say they expose her. She say they tell her useless boy, wey the useless boy, useless baby papa, wey she born for Libya, wey they gather enter Germany. She say why they go tell her say she get children. Are you mad? You are talking to Korah that can take good care of her children, that feeds her children every minute. Agbe wa. The food wey Korah children dey eat, your children never eat am since they were born. Your children, they dey see now say, wetin I wan even yam. Yam na local, na our local food, na our local potato be that one. Your children, they no dey eat yam. Wa to ye me nije. Saloba no fi agbo. Thank you very much for this star. Na Vera children be this one. Thank you very much for the star, Mommy Kate. Aye ho, we se je me nije. Saloba no fi agbo no de ba we de ba ge wa we. Osaloba, uhin iye ne nu e kin iye no uzo ido agba ore mo. Ewi okun ga je. Uhin iye ne ba bia na iye okun ya kin ba bia be. Uzo ri gba ore wo mo. Uzo ri mi mu we mi wo mo. Ugu bi evi onu zo, ugu bi evi eno ebi we bi evi eno esi awa wa. Emonu yu ewe bi e wa mi oboya kokia. Evera no ohu ama se si koke mono bi e. Vera re do agwe, emona bi e America gwa. Children wey they born for America, wey they live the best life. Best life that those children dey live. Ah, ho, ho. When license, so kon se ti we license ne, wa ti era akpan give me no mu here. No, no, no fie kia le lu he ya here with Germany. Vera baby father, Benjamin, as we speak, He get two baby mama for Germany there. Two baby mamas. Oh, me. Vera no dey see that prick dey do. Wa keko wa keke ebo no mama wa suhun wo. Hey, I'm using more. Wetin you supposed to dey do now? Na to write application. Go Nigeria. You go go Benin, Edo State, Benin City, to be precise. You go write application. Go inside forest. Go give all those antelope. Who your gizo wa? Ni ala wo wo we. Umwe gbene no aya bi re anymore. Nu you we we bi we ni ala wo wo. Nuzo nuzo fun omo nu. Uzo no ni agbo ko. Owa mi mo ya we mo o vie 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 na we nuzo no igba ori we odo awe ne nuzo ma bie. Ana wa mi e ma na gbon. E mo ne ma na gbon bie. Oya oyin awo mo egbo ko. Ati re na. Just go gaga, go Google. E lo le ki agbon na go gaga, go Google. Hello, J, you live video. I dey live, I dey live. Yeah, hello, if you Ire live, ire live video. Yeah, I hear. Okay, me I put am for speaker. Yeah. Okay, ma. Good evening, ma. Yes, so my sister, why your pa o kin pe mu e ni Jesu. Ise mama, ise You know, you support okwo na Osalobua o bless you. Ise ke uwe mommy. Yes, so. Wala wo lady ni na tie fera. Na awo ji me ya ge na he do wale group re ge video. Awo ji me wa ya ge. O ya gun je imi no. Eh? They no get I no no unu soko no dey UK. Esa Chike Maleke. Esa Chike Maleke. Married Okpo Miliki. Na do donate go ne. Okpia de gbe wa of America. Na do donate go ne bo. Remember only there. Iya oge fancy yen ni wa gun yen ga. Iya ma e awa kata ni America o gun yen kwan. You no know. Akatari ohu ase America. The Americans themselves, they are the vagabonds in America. She's going international. International, but international care. Ebo ni America, iya gwe lo, iya ti ti lolo, iya ti gwe gwa. Mo lolo, you gwe la side Chike Maleke. Adulterous Okpo Miliki. Iya he ni, iya he bo no fi ama we, ama we ti ya he ando to ne. Iya ma, iya kwe, iya ro ni ye gwa ka America, America do to ne ti go ne. Salopua ba le ye ne o. Eh? O jagbo je iye ya na sin. Kakabo? Eke agwa gbesha, my sister. God bless. In fact, the funniest thing be say some foolish Nigeria will go and be donating. Any Nigerian that will donate to Justin, your children will die before you. In your war, any Nigerian woman, Nigerian man that will donate for Justin, if I bo alawe gbe olajo wa we gbe ku wa ke lo lekia abia ye so no yo sa de ogun agbuko ogun agbigi wa no really donate ni Justin do. Ise, ise. Obi Nigeria wa wa by donate. Ebo ele donate. And the only person ni ye gbe ko ni arakata iye si we iyan ye koko iyan we gbe. Abi. Jobless people. Ye ko ere. Ye ko ere America. Iyan ni eri gi dase. Iyan ni gi dase wa ke ke go uja no wa wo se ko ni le. Uri go uja no wa le gbe wa oko. This one na the same person wey dem dey say na doctor, he has a job. Amade dey fi pa we gbe we dey never even break, dem don dey donate. Iya ho ho. Iya gbe ugbo mo inu he ne ge lo leke a ho vie vie vie. Iya gba ligo ni ya mi egbe ni ya be ya dudu vaga. Iya donate. Iya donate oge oga, oge oka. Yo ya we dey ni go iba. Eh o, ime ki wa la di abo wi e fi o ya gbele kan ko ya da. O pe ari no o ko ri no. Any man or woman wey come from Nigeria wey say he wan donate for Justin. Ah, ya gbole koko yin awun. Ebo ogun ya mu gbigbe ogun ya. Ya ki ya sun hu. No ri we ni eku ekora ne pin gbe. No ri ovie Nigeria. Any Nigerian person wey say he dey support this evil Justin Dean against Korah, you shall never be well with you. It shall never be well with anybody. As a Nigerian, una we no kwe, no, no, kora, nek megbe, ogun agbe, ogun agbe, yo, wa ya, wa ya, wa. Ise, ao, mujane, yo, vijere. Ekpo hiye ni hiya, ikun igoji. Yene pe ma le oko ni ewo no je. O to ri go ki o ma no America. No, a doctor, le gbe wa oko. O yo ta. Igo wa gwa lo. E gba na oko. E mo ba re benu. Ivie ko. Oje, la wo wo vi one vera kere no ohu a, no vi e monu zo. La vi one kere. O, elele ti ni. Oji keke wa ni we mi be me fo ri yen. Eme me. Eme me, iye ko ri yen ya ta ye gbe because e wa me e gwa, e bo paro mi, e do e ro nu, e bo ro nu, e do e ro nu. Nothing dey correct her mouth. Eh? Wa ya, wa ma be le no ji, o ye na o me. Wa ma be so no mu ya o. Ni e ya mu yun yun, me wa gbe to mo to ni amu eto re hin awe ni abolo wi o. Sanopo. Wa gbe o, Europe ni o kele, ije we we, ni a se ti ni, olokoloraze. Olokoloraze. Yeah. Ah, no, Europe, what, yeah? I make the money in America, yeah. I'm telling you, in the Europe, if you're of your mostly Germany, no, waro, of your ni amu. Ah, uloko, no, wa, no, raze, de, wa, no. Oh, because egbe wa ni, I mo bo mi, e ke ni ma je, yeah. Koje. Koje, me ni je, ko mama, Osaloba de ba we, wa to je. Se lo gbe o. Ya ze pe. Ciao, ciao. Okay, ma. Uloko no raze. Europe na wa, mostly Germany. Osaloba. I mean, no ma vi Osaloba. You wey dey talk. You chop aduro for Germany. Normally, I know people wey go chop aduro. They go born for Nigeria, wey they go chop aduro for any country wey they dey for abroad. Those their children. Na the first names. Children wey they born for Nigeria. Na those children names. Na be the first names wey they dey put for ground. Say they get children for abroad. For Nigeria. Then after some time, the country where they dey, the Europe country where they dey, the government go come help them. Carry those children come for them. No. Verekia will not be like that. People, you know who are. I will not be like that. Pikin wey start to dey fuck at the age of 13. Verekia Vera gave birth. Vera started giving birth at the age of 13 years. This idiot, this lunatic. Imagine. Toto no be Toto again. She's just, she never even reached 30 years old. But how many children she get? She get more than 11 children. Can you imagine the concombinity? Inside the 11 children, five of them, she abandoned them. Even the ones wey she born for Europe, they are nothing to write home about. They no be children. We are begging you, Osaloba, ipa awo ọmọ. Emo na bi ewe we boda hun Osaloba. We na kun emi. Vi me one day, we are begging me. Vi me one day. In Nigeria, ni na Nigeria dey for born. When you see me where they grow, they come, you think say, I be pikin wey they born for abroad, for America. Ah, ho, ho, aba gbon, aba bo la we gbe, aba bo fi ekun jale lu e. Born to we Vera. Children wey you abandon for Nigeria, you no fit dey take care of them. Then people will be coming out there. Yes, even though, if your children no dey with their papa. Yes, so they dey with their papa. Na abroad they dey. And they work, their papa dey work. They are living the best life in Europe. The best life. The best life. Common ordinary CD game. CD game. This DVD game wey my children dey play. I dey buy sometimes like seven, go give them. Seven. And that seven, one dey cost sometimes 35 euro. If they low. Agbe, emon we be in Nigeria no ma miss, okun do gbe video game. Vera children even know wetin they call video game. They don't even know whether that kind thing dey exist. Children wey, the only thing wey they know about na antelope. They are only used to antelope and what was it called? For inside bush, na they dey used to. Emon ma ye school. Gwe marriage o. Edo ma unu e. Nene o, uzonu kerere. Ugwa zo e. Egbo ema unu e. Emi okpa ema unu, eme gba unu e. Wa zuo ba ni wa ho ho. E ma bi agwe ve kora gwan, we be do agwe kora gwan, wa su wo ba gun, we wa ya gwe kora gwan, wa ya fi lu pe gi o yere. Nu hu e to gbu wa ba gun. U wa gbe o, wa gbe o mo gbe o, go wa gbe o mo na. E vera, e vere kia no ni wa gbe o mo. Wa ho ho, e mi se, wa gbe o, gbe o mi se. Ge mo nu biele. Mo na see Vera children. This kind person still dey come out dey talk. Na me be you. You go and, you have to go and bury your head in shame. Go and bury your head in shame. Look at somebody that you are supporting now. Shame and disgrace is all over her. Anywhere where she go, she must disgrace herself with her toto. She must fuck. If she never taste, she never chook pray for toto. E never sup. Look at Ayemie. Ayemie was her friend. The very first time when Lolekia see Ayemie, Lolekia could not even respect herself. Say, ah, Ayemie is also a presenter like me. Let me respect myself. No. She still disappear for good 7 hours. Go fuck Maleke prick. Wa gbe o wa gbon wa si hun wo. You fooled yourself for her. Ayemie wey dey say, that time they laugh Ayemie, Ayemie say, Ogwani, Ogwani Kubama. Look at her now. Wetin she dey call you? Okpo miliki, adulterous idiot, adulterous melitoto. A woman that will come out on social media, makeup, use red lipstick, use makeup, use different, different 100 foundation, more than 100 foundation, take rub face, but toto dey smell. She was the one that said it by herself on her video. Say her toto dey smell. Who no where? Maleke, be ashamed of yourself. Say na smelly toto now you go pull your prick. You dey call yourself celebrity, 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 celebrity wey dey fuck smelly toto. Be ashamed of yourself. Maleke wey dey sleep with another man wife. What an insolent. Kekeable things. Wa si hu. The funniest thing be say when I dey look them, people that are latching on Korah, people that are talking down on Korah, when I take a good look at them, they are not even more than, in fact, they not even reach Korah level. They not reach the spit, the shit, the otoro wey Korah shit comot for nyash. Korah is a big girl. Korah is a celebrity. Take it or leave it. People wey Korah don follow sit down eat. Lolekia, in your next life, me, I just forget Vera because Vera is a church rat. In your next life to come, you no fit even see those people. You no fit even use eye take see them, say they pass or they drive past you. How much more say you want sit down with them eat? Korah has wine and dine with all the musicians in Nigeria. Korah has wine and dine with musicians in America, with superstars. Korah has wine and dine with Nigeria and America celebrities, celebrities all over the world. Korah has walked in a red carpet with people that matters. Korah has walked in the red carpet with Flavour and name them superstars. You cannot even think of it. You are mad. Justin wey be junkie. Justin, a jobless idiot. Justin that is jobless. Justin that has nothing to write home about. That junkie. Na only call. Na he call you for live video. You nearly run mad. Say Justin call you. You nearly run mad. Say, hey, Justin has called me. Oh. Justin has called me. Oh. They are jealous. Who is going to be jealous? Who is going to be jealous of a junkie like Justin? Justin, the less privileged. Justin that is begging to live right now as I speak. Justin that is begging. And he said, yes, I met a strange African, a strange Nigerian man, a strange black man. Justin that talk down on Africans, on Nigerians, on black people. At the same time, the same black people is the same black people that is begging for donation from. Is begging them for donation. The same black people, the same strange black people. Wey for call Nancy husband a strange black man. It means every black man is, they are all strange to him, right? But this is the man, this is the same man wey Justin eat and dine with for his house. Nancy's husband lives in Nigeria. He lives in Nigeria. But the mansion wey Nancy husband dey live in for Nigeria, Justin has never dreamt about it. You come out there and be raising him a low life. Look at Christmas period, for Christmas Eve. Justin was with his family. May you see how wretched he is. His two brothers, grown-up brothers, his two grown-up brothers. They are grown-up, big brothers of his. Do you know what he bought for them for Christmas? He bought sweater for them. Sweater, pullover. I say, "Make una see o. Make una see person wey say, they say, is working, is nenemi, nenemi, is this, is that." For Christmas, even for my children, I cannot buy clothes for my children for Christmas gift. Never. Christmas gift, no be clothes. Just to know that Justin came out. Justin came out from the slum. Justin came out from the hungry family, from a tattered looking family. That was why he bought pullover for his brothers. And the brothers were even happy. "Oh, thank you." Oh, they were happy over a common pullover. Hey, na there I for know say, ah, na here my sister Korah be go for put say he wan marry. This hungry bastard. Somebody from a hungry family. Somebody from the gutter, somebody from a slum. I shake my head. The same Justin wey una dey say, "Hey, is this, is that?" Wey buy sweater, pullover for two brothers wey don mature, big, big boys, wey dem dey happy. Wey una say no be na this one, na the same boy, the same idiot, the same junkie wey dey say, "Strange black man, strange black man." Na him now dey beg for black people, make dem come donate for am. Shame on you guys that will go and donate for that lunatic. Facebook doctor. Justin do doctor, do doctor, do doctor. We no see the one day since wey dem dey talk say Justin is a doctor. Doctor Justin. Doctor Justin. Doctor Justin. Since wey dem dey talk am. When Lolekia, the adulterous idiot woman, the adulterous Okpo Miliki, Maleke side chick, when dem dey shout am, "Justin, Doctor Justin, doctor, doctor." We never see one day wey Justin go hospital say, "Yes, these are my patients." Wey for dey treat the patient. Instead, it was the other way round. Instead, Justin wey una dey call doctor, instead wey he go show his patients, say these are the patients wey he dey treat. Instead, it was the other way round. Na him come go, he pikin, na him go carry syringe. Abi wetin I call am? Wey take dey put white powder, wey take dey inject, wey dey inject for his vein. Na him pikin go carry am come out and say, "Hey, so this one na doctor. Na this one, hey." Now I see why they are calling him doctor. Because the doctor, the kind of doctor wey him be, na doctor wey be say he get syringe rings for house, wey be say he dey take dey draw drug, put for his blood, put for his vein. Now I say, okay, he's really a doctor. Doctor Junkie. Doctor Strange. After all, doctors, they get all those things now. All those syringe wey they put, wey they take dey give person injection, they get am for hospital. Justin still get am for house, wey he take dey treat himself for house, wey he take dey chook, wey he take dey inject drug put for his vein. I say, hey, what a kekebility. What a life. Wa go wa. Wa gbe o. I shout. When I see am, I say, "Ew." Na here my sister. Na he be say, my husband, thank God, say God don remove am from there. Now that she's elevating, she's even growing more bigger. Now you are jealous of him. You low life. Thank you very much, Mommy Kate. Ayeho. Ew. We so po ko ni ye me po no ke ye ye di onu e. Osalobua no vuon nu, vuon nu, o ya vuon yo, vuon yo. Ijara, ijara, wa ju, ijara, we pe, ijara, we ni. Syringe, abi stringy. Na me tie, syringe, stringy, ya, okpa ya, stringy, syringe. Of ye, ye, ye. Okpa ya, okpa bu, bu. Ke no lo syringe, o, ke no lo stringy, o. Syringe, ke no lo stringy. Okpa ya, gbogbo mi ye me, ye me ni ye, Sylvia Owie. Gbogbo mo mi yo. Oh, wa ba gbon gi ba bo la egbe ba bo fi ekun le nene. A daughter junkie. Doctor dey get a syringe for hospital. Justin Junkie still get syringe for house. Wey he take dey treat himself, wey he take dey calm himself down as a junkie wey he be. You want to go viral. Look at the video wey Lolekia do that way for the speak. Oh, ni vie do gbo ohun nu sun hun wu. Nu hun vie do here ni we wa ni we si no to gbo. No tornado ana ran nu no mi we, no tornado ana gbo e, no ana sun hun wu, nu fin awu wa gbon. Nu lo wo kan e de ro ye. Nu gbe hio, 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 ni bi yo. If you don't look at the video where you do that, hey, hey, Benin people, Benin people, Benin people. The American junkies, the Americans junkies, where they come, they say, "Hey, ride on, ride on." They don't even understand what you dey talk. They were like, "Eh, what is what they talk about?" You dey talk about Benin people, Benin people. They were there writing Toyo, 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 Toyo. I say, "Eh, eh, na wa ho ho." Of ye, ye, ye. Of Igbokomu, of Renyawe. Look at the two people where they talk down on Korah. Where you want say that they feel say they are latching on Korah. Why Korah is growing bigger every day? Korah went to Nigeria. Go see what you should do for Nigeria. Korah is a big girl. If Korah can pay, she say, how many times where Justin Junkie, Justin Junkie don file, don bring Nene mi pate, Nene mi pate, espate, espate, espate. 50,000 I should pay. Lolekia, since you were born, since you enter abroad, have you ever touched 50,000 naira? 50,000 euros? Have you ever? No. The small money wey Holland government pay you, wey no even reach anything. Na McDonald's you use and eat now. Then you be talking to a woman that can pay $50,000. That has paid $50,000 more than five times. Come on, body. No, I am kan hu. When you go carry your head, take touch your head, say, "Korah, Korah, you get good head. Korah, you are blessed. I beg, your blessing. May God still bless me the way they bless you." You are there. They do hypocrite video. They do jealousy video. You are always jealous. Jealous of everybody around you. My sister Iye Kinoga. Her lovers, her fans, her lovers. One of her lover build hotel for Edo State. Say, "Iyeki, this hotel is in your name. Shine Your Shine Hotel is in your name. We are going to be doing it 50-50." She told you as a friend. Instead, because of jealousy, wey wan kill you enter your grave. So you came out, una think say na she get the hotel. Wow, so who? Just because say you no see anybody wey fit build hotel, write your name put, dedicate am to you. Tell you say na 50-50 una go dey do am. Just because say your ex-friend no so who go back more. You begin get hatred, bad belle. Wa to ye me, Mommy Kate. Thank you very much. I love you more, Mommy. God bless you, Mommy. God bless you, ma. Thank you very much. Ya si one we gbokwo. Ige, aba ene bo na kane. Yi, awe na ivie mo la Diana. Bo we just ya hin hin ere. Ole moi. Bo hin hin ere na ovie vie vie. Oyi mi go ne. Beggar, beggar. Beggar 2023. Egbokwo. E doctor no be mi go. E social media. Beggar 2023. Who win the award? Justin Junkie. Wow, wow, wow. So, Ama ona woka wa kon gaga. Eso kpono mi akwa uno na ya kwe. Osalobua ne rame. You think say we Nigerians, we just dey. Our ancestors, we are from father's land, mother's land. I mean, now we from come. Our ancestors, no dey leave us alone. They are always with us. You see that Korah wey you just see for there. You think say na just ordinary person. You no know say the ancestors of our great land, our Nigeria. Forget say we get bad leaders, but our land is full of mineral resources. No land for the whole world get better mineral resources pass us for Nigeria. Yes, na because of where we from come. Our great ancestors, dem dey follow us, dey go. You think it will just go, blah, blah, blah. At the end of the day, Korah will just go down. Ah, a Nigerian woman, are you stupid? Ejima. Loleka was jealous of that hotel now. That was the reason why she came out to tell, maybe she get the hotel. At the end of the day, hio, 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 at the end of the day, Iyeki is still moving on. She still dey climb that ladder. She still dey go up, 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 up. Where are you? You are there, feeding on riffraff, feeding on remnant where people live. Feeding on remnant every day, every now and then. Nothing to write home about. Una see Monica. I was the one that taught her about Facebook. Na me teach her everything about Facebook. Ah, okay. Thank God. Na you teach her everything about Facebook. But who is now leading? Na you and her start. According to you, you say na you teach her. But you dey down there while she's up there. And jealousy wan kill you. Jealousy wan buy you. And for your present, you carry come out, dey say, they bought me a headphone, Bluetooth. Head before Bluetooth. They bought it before me. Go and look at the car they bought for her. Vera. Just because of jealousy, you turn Vera to, they borrowed it. So because of your jealousy, you go call car company wey dem dey sell Vera for England. You go call them. They tell you, you say you want borrow car. They tell you, say they no dey borrow car, dem dey sell. Another shame upon you. Just to see how jealous you are. It was just that Ayemie didn't see all these things on time. But at the end of the day, she still saw it. God still remove her from your useless, wayward and evil way. Wey you be want to tire. Salobua na gbo we. Ona we la tinya we. The mama ya. You were a friend to Ayemie. At the same time, you were the one bullying her with fake account under. When you see where person for the saga, na you go dey bully her, go dey use fake account. Shame on you. Ena gba enu pe gbogodo. Wa hoho, wa agbon, wa suhu. Instead of you to say, ah, sit down, tell God, say, ah, this my ex-friend. Na me and her gather start o. She dey elevate o. She dey do this one. God, I beg, you will do her own, come do my own. No, you are there jealous, being jealous. Jealous ass. Jealous this one. Nobody wey no feel jealous. Na Korah body you come still go so. International Korah. Korah is not local. You say we wey be there, those cyberspace will be local. Thank God say you na still from that same Nigeria. You na still from one kind remote village for inside Edo State, for under Edo State. Why you want come go fight with international? Are you mad? International see you. Come and join us in our local league. Let us play the local league together. Na gbe ball. Na ge no gbese. Mo sun hun wo ba gun. Na ge no ka gbe goal like, na ge no ka gbe ball like goal. Over, over, we can rala. We bu ma de di anu say international e Korah international no do. E gbo ko. Korah don go picture. Korah don snap picture with Puff Daddy. Korah don waka for red carpet with Puff Daddy. He don snap picture with Jay-Z. He don snap picture with Beyonce. Korah don dey for stage with Beyonce sef. Korah and Beyonce don dey for stage. Abi una never watch the video? Where have you been? Where you dey? You say we na local link for here, for Edo cyberspace. But we wey be local link. Many of us are better than you. You are not elevating. From January to December, na jealousy. All true. Anybody wey dey jealous can never elevate. Na so so back go dey do, dey go wa uri eke, adeye eke, eke neke gwe. Wadogo yo, wadogo e. Wadoga bie you wa no bie sa de o. Okwo no ge bo gwodo. Okwo no dadu e ke bu ye chali ga bie Spain yo. Ogi se Spain ko. Agwagwu eyo tọni maleke o. Maleke na kaleke ayue. Osa odi ogbebe na ti lọ leke ave Spain o na dogun ye wa kugbo e ti o. E lọ leke agi se Spain. Ana ya weke e ti. Oweke maleke no o, no ri e ti o. Osa odi o wa ye mi e, keke wodo e. Eya na ga so akugbo e ti o. E lọ leke ana ga so eke e ti ve o, te o. Awe seven hours wa no. Ne lọ leke aya lelele maneke o. Awe ke ana ga de we. Kpoko, ikpoko, owoto, owoto. Ona ga wolo e. Wolo e, maleke wolo e. Wolo e, maleke wolo e. Wolo e, wolo e, maleke na ga wolu e. E maleke na ga gudu e, maleke na ga du e. Ona ga du, ona ga so, ona ga yoko yoko. Ame na ga gbe kwa Osalobua ni ra me. Awe ke ne maleke e, ote ne maleke na we lọ leke a. Awo vie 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 no. Awe wa ni nya ote, awa me awa ye ba lọ, wa ni kedo ya de, awe ama ye ba la mu he fo. Nuda, u he lọ leke a, ama me no. Awe ta wa, agba me ko. Ibi edo me nu zomo o. Wa do ga bi eye son, no wo wo do yen yo. Abi eye son eke no riri la, eke no riri yo. Ife agbo aghe kia no ghi la egbe o, wa ma do ghi ife agbo kia. Ife agbo kia ga ghi la egbe, o e ghi egbe ye gbe. Agbebe na ti elole kia ba kugbo etin o. Elole kia ghi se wa ona we kia etin o. Osa odio e o, obi jere. O da me ko. Osa odio re upo ni e ife je lole kia ga ri akugbo etin. Osa odio wa so wa ni wu na wa di o ga ti akugbo etin. Elole kia na ga ti eke maleke o etin. Eke maleke o etin. O vie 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 o fi gbo ko mu. Nu ke pere gbe. Amari la yo. Ala wo wo. Owa atere na to, ato weta me mi da wa atere atatikolo. Atatikolo weta me mi da o vie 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 no. Vera na la wo wo. Wa we ise re bo. Pibi ye. Ya gba oge mo. Ima wonu gba oge ya dize ni. Ndo pe ni e iri zese. Osalobua ni ra. Aya me ne me ra me ye. Aya me ne me ra me ye. No ti hia me o. Aya me ne me no ko ke no me no fi ra ene. Aya me edede gbe ya rize. Edede ga mu ize la ni ye ko wa. Aya me ya su le. Aya me edede gbe ya rize ama we mo nu we wa yu we bi evera. E ama rize ukpe ne gbalaka fun enu e. Adoge vera o, adoge vera o, adoge vera o. Evera pie no mo onuzo. Awuzo gi yi ibi evera o. Uzo ni ibi evera gi tie iye o. Ahia gi we na o. Awe wa ge mo ne bere vera bie igwe. Awo ome no hia gi gbele mo a o. Efe wa ga gi wa la nya we social media o. Ogi do agbe nyowe o. Emo no la dia we vera. Emo ne vera you e bie. E o, Osalobua ni ra me. Awe ru ni ari guru le bo a o. Awuzo ni ari guru we ri le o. Awuzo ga gi bi e pe bo a. Awo ri bi e yo to o. Awo ni o ri ze ri bi e vera, bi era yo. E vera la wo, bi era e no mo. Bi era e si no mo. La gia ba for yo. Bi e mi o wo, ya, bi era e si no mo. Ni aga e. Eo, ni bi e vera ya ya ne ni se wana gmo. Awi sunzo ni agi inene o. Agi afiana e o. Iyo Osanobua ni ra me ge bi e. E bi e na se kwa. E na keke gbege bo. E na bo ye igba la ye ga gbegbegbe. E vere okpo e ga yo to, o ga ye do yo re Osanobua. Mi a wa ge ya ge ye bo e mi bo na mi e na. Ibu e ye gi ni sama na gbe suzo ya gi nene. Uzo gi bi e ba e bi pa yo to ni ya ni a ga la lo. E ma na gbona ki. Iba bo la we bi a fera da to so hu gu. E ya mi we, i we fa o buzo. Wa ni dari ove na. Ibi Edo ni ro wa ni ri si. Wala wo wo, wa ya ta me vera. E no ya mi e mo no bi e fa o buzo. E no ya mi a fa o beru o. E no ya mi a fa o bazana o. E mo ne vera bi e gazana riko kia o. Azana riko kia o a. Ara kia na o. Iye mi iye o. Owa ga mi mi na ma mi ede ba gbon. Owo ye mo, ye mo o. Me ga wa be ri mi e vera. Oye mo, ye me. Oye mo, ye me o. Eni iti o. Iwi me ga be ri mi e vera ko. Ere, ere no. Nuru me, eri ti o, oye mo, oye mo. Avie, avie, avie. I don't speak English, e pass in Mama Deborah. Mama Deborah Buka, Egbokwo. I don't speak English, you finish, Mama yo, Egbokwo ga, so do I, what do you, Agbeba, then Egbokwo, we, we, I get any video. Oh, Osanobua ni ra. See me, see wahala o. Vera dey, dey talk to Korah. Wahala no dey finish you. Hey, wey wahala no dey finish you. Wahala no dey finish you. Wahala no dey finish you. Mo gbe o. Vera children, Vera dey for abroad. The children, the one, the day wey they play the children voice record, the children say, Mo gbe o, hungry dey hungry us o. Abeg, you make una help us, yo. Hungry dey hungry us, yo. Mo gbe o. Ibi akate. Akate your children. Hungry dey hungry us, yo. Mo gbe o. Where we dey sleep, e don good o. E don good o. We no dey see food dey chop o. Hungry dey hungry us, yo. Mo gbe o. Mo gbe o. Make una help me, yo. Make una help us, yo. Mo gbe o. Osanobua. Their mama dey for live video as well. La wo wo wa hin owie. Unda ata tu tolo ta mi mi de ovie vie vie no fi gbo komo. Ni ake pere gba mara yi. Abi mo, e ma ni ohu ana, e me keke e bona. E ma ni ya lo ana. E ma ni ya bo wa fi e kun ya lele na. E ma bo yu ku se ofi, yu ku se lele na. E ma bo. Ofieghelele fara o. Irabo, irabo, do, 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 irabo. Irabo, ofieghe kun ya lelo. Abeg, irabo, wa fieghe ogoju ohun. Ago ofieghe ogoju ohun, ebi o wa gbe o. Wa ho wa. Come on, come on from my front. Asuhu.